Idymy na balanga. Kaj sie zaś podzieli moje fuzekle, pierōnie. We tyj chałpie to richtig nic niy poradza nojś. Elza! Tyś kajsik niy schowała tych moich nowych zokōw? Jo je sam we antryju ôstawiōł i terozki ich niy poradza nojś, niy poradza ujrzeć. A dejżeś ty mi pokōj, giździe bogie, terozki pod brauzōm. Niy wylejzaj, niy byda ci rychtować twojigo ôblecynio. Lakszuły tyż, jakech je łońskigo roka wraziōł do putnie, to do dzisiej niyôpucowane dotrwali. Elza, a kaj mosz gutalin, bo musza przeca te szczewiki wysnożyć, genau wyglancować. Skoranie boskie, ludzie, ze tōm balangōm, tyż jij sie uzdało. Przeca mogli my jak normalne ludzie zitnōńć sie na zofie, sznuknōńć po malutkim, coś wciepnōńć do trownicy i tyż by nōm ta sobota śleciała, a ôna nic, ino pado mi tak przimilnie. Ojgyn, rychtuj sie, bo kożdo sobota we tym faszyngu niy bydymy przeszczeć we chałpie, ino targōmy na tańcowanie do bryki abo do inkszego szopyna jak normalne ludzie. Mrōncy zawsze pod kicholym. Bo czyż, jak gryfnie było ô 12 we Sylwestra na chorzowskim rynku, kaj ci tyn nasz na wieki wieków amen prezydynt ciepnōł do chorzowiokōw ryjda i snochwioł, jak to terozki gryfnie, fajniście bydzie we naszym mieście. Ciōngnie dalszy swoje jamrowanie. Jo przeca niy jest tako staro, niy? Co bych durch we chałpie siedziała, pra? Coch mioł powiedzieć? Przeca niy powiaj, że na ôma to ôna jeszcze niy jest podano, chocia i tak i mie już ta reumatyka i hersklekoty tyż niy dowajōm pokōj. Co inkszego, kejby mie przipytała jako młodo, gryfno dziołcha, no ale co prowda, to prowda. Roz do roka to i bali swoja staro trza przeluftować, bo możno i tak sie trefić jak Bercik ôd Mazliny. Łońskigo roku tak jakoś kole Trzech Krōli trefiōł ci tego Bercika, jak wiecie, po wochasie do Aszenkibli na naszym placu. Gryfnie go pozdrowiōł, powinszowoł mu na nowe lato i pytōm sie go: „Bercik, rzeknij mi no, jak ci ślecioł Sylwester?” Bercik poszkroboł sie przodzi po gowie, pomedikowoł i jakiś taki markotny padoł: „Wiysz, Ojgyn, iże blank niy wiym, jeszcze mi kamraty tego niy ôsprawiali”. No to tyż bez srogich mecy, chcioł, niy chcioł, zaczōnek sie do tyj balangi rychtować. „Elza! A ze mojigo ancuga kulki na mole żeś już powyciōngała, przeluftowałaś go, zdziebko?” „A co ty, giździe, niy wōniołeś go już przed Sylwestrym?” „Wōnioł czy niy, spytać sie przeca moga, prowda?” No endlich wylazła już ze tyj badywanny i dadeczko tyn swōj pychol ôdropać i parfinym popyrskać. Terozki jeszcze hymda, binder, a możno fliga, a niy, łońskigo roku to mie pierōnym żuła pod karkym, lepszy bydzie binder, bo zawdy go idzie ściepnōńć. Halo, taksi? Ja? No to jest jo, Ojgyn ze Pniokōw, bydōm frelko tacy dobrzi, jak zawdy podciepnōm mi sam tako jako taksa. Ino srogo, bo jadymy na balanga, na Wolka, a moja staro sie festelnie szumne szaty ôblykła i to bele jakigo autoka niy bydzie poradziła sie wkarycyć. Co, byda musioł doczkać pora minut? Sto pierōnōw, przeca jo jest we tym ancugu, sam sie na isto uważa, a i moi stary cołkow z cołkij fresy sie zapoci, cołkij freci tyn tynk śleci. Musza doczkać? No tōż doczkōm. No, Elza, jeżeś już fertich, bo zarozki auto przijedzie i karycymy sie na ta balanga. Tyż mie diosek pokusiōł ôblyc te lakszuły. Gryfne co prowda sōm, ale na ta moja rać dziebko za knap, jeszcze mi sie plynckyże zrobiōm nikej łońskigo roku. Taksa przijechała i my rōz dwa znodli sie u bryki. Witōmy, panie Ojgyn, witōmy, wy zasik u nos, pra? Co zasik, co u nos, co? Zawarłby tyn pychol i niy fanzoloł tela. Jeszcze moja Elza bydzie mi haja robić, iże sam ciyngiym łajża. Tyż jak zawdy, ja, tyn sōm we ćmoku, jak ciymno, tam przijymno, pedzioł tyn cały wachtyrz ze przodka. A co bych pukł, giździe diosecki, zawrzesz ta fresa, abo niy, cołki wieczōr mie Elza bydzie mynczyć skuli tego. Mogę być, może ôstać. I dejcie sam zarozki coś do picio, bo mōm brand po tym dzisiejszym ôbiedzie jak sto dioskōw. Ty ôchyntolu diosecki, nic ino zarozki ô gorzole myślić. Siednymy sie nojprzodzi, przywitōmy z przocielami, kuknymy, jak sie te dwie stare murle dzisiej wysztyglowali. Je, he, he, kuknij no, Agnes we peruce, a bo to możno jej szkuty tak styrcōm, he, he. No ale ci sie te kudły krasiate zmachlowała, choby jako młodo dziołcha. Witej, Agnes, witej, Agnes, ale ty dzisiej szykownie wyglōndosz, chobyś miała ino 60 lot. Cicho być, Elza, przeca ôna miała dziepiero Abrahama. Padōm tyj mojij staryj do ucha po cichuśku. Przeca wiym, ale niy bydymy sie sam asić ku tymu ze szatami, kere ji ze FURN-a przisłała, bo na nia byli za knap. No toż pomaluśkim jak stare Poloki, padōm do kamratōw. Jeszcze rōz na drugo szłapa, coby my sie przi tańcowaniu na pychol niy furli, co? No i tak jakoś ich po leku prziszli my dran do szampana. Jo tam za tela go niy mōm rod, niy cierpia, bo mi sie po nim chepie, ale co mus, to mus. Jak Pōnbōczek przichodzōł, piyrszy kōnsek żech ze Elzōm przetańcowoł, inoch mioł dioseckigo pecha, bo razinku zagrali waloszka, a mie moje szłapy przi tym festelnie sie metlajōm. Jezderkusie, ôbejrzyj sie, Ojgyn, jako gryfno dziołcha tam przi szynkwasie styrcy. Możno poprōbuja, zatańcuja sie z niōm, jerōnie. A ta gira we tym szlicu, ludzie! I dychanie tyż ci mo połno piōntka i to sprężysto. Niy zmarznie ci ôna, bo jej przeca aże pympek widać. No, co młode, to niy moja Elza, abo niy dej Pōnbōczku, jej kamratki. Ida, bo wiycie, jeszcze ftoś bydzie gibciejszy. Moga napytać, znaczy sie prosić, pani gryfno? Tak bych sie chcioł z wami moc potańcować. A suchejcie, jak gryfnie grajōm. Dej pozōr, mamlasie, to je mōj strzewik i niy deptej mie, bo cie praskna bez pysk. Niy, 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 jo ino do wos, paniczko, jo niy do wos, jo ino do tego ôchyntola, co sie tak na parkiecie ôstopierzo, choby ino ôn sam sōm tańcowoł. A wy tyż, panie Ojgyn, to richtig szykownie poradzicie tańcować. Richtig mi sie z wami dobrze tańcyruje. No to sōm mi lata praktyki. No i ze szykownōm dziołchōm to tyż zarozki inakszyj jak ze swojōm babōm, pra? Wōm tyż Pōnbōczek doł wszysko jak przinoleży. I dychać mocie czym, i szłapy na isto szykowne, no i aże sie tropia, czy mōm to pedzieć. I siedzieć tyż mocie na czym. Niy, niy, to niy na sport, to jo tak na richtig. Szykowno z wos kobiyta, paniczko, niy idzie pedzieć. A jak jeszcze tak fest ôbłopia, to aże mi mrowce przed ślypiami locōm i spōminajōm mi sie młode lata. Jezderkusie! Niy, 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 to niy do wos, tak żech sie ino rod sōm do sia mrōnca, kej trzimia tako gryfno, wizgierno dziołcha, niy? To możno by my sie tak po jednym, panie Ojgyn, szlukli? A zarozki niyskorzij jakeś ich potańcujymy. Niy, niy, niy. Moja staro tyż sie dobrze bawi, a jeźli niy, to już jej utrata. Niy, niy. To bōł ino wic, wiedzōm ôni. No ale gryfnie pinkolōm, pra? Same take nasze szlagry. He, he, jo ci to mōm richtig rod, tako muzyka. Ô jezderkusie. Te, Ojgyn, spamiyntej sie, wstōwej, dugo tak bydziesz gniōł po tym ôbiedzie, bo już pizło 6, sam mosz bōnkawa i pile, kereś mioł weczkać już we połednie. Jo ô wszyjskim mōm boczyć, to byś ty na ino nynōł i nynōł, śnik jaki miołeś abo co, boś tak szłapami wierzgoł i gracami wywijoł, a jak szła do izby, to mi sie zdowało, coś śpiywoł. Cołko sala śpiywo z nami, tańcōnc walca, waloszka porami. Ôstōń werceć, aże ôstōń, pierōnie, ty tam zawdy jakeś ich srogie gupoty poradzisz nawynokwiać. I wiycie, jak kożdo sobota, bōnkawa, pila, kōnsek kołocza ze makym abo kyjzōm, a balanga. A balanga to bydzie, kej mōj sōmsiod Bercik przikolybie sie nad ranym ze szynku do dōm. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.